Avec Fulen, la chanson du groupe Alvan et Ae, la France a désormais une chanson entraînante et entêtante pour la représenter à l'Eurovision en mai prochain. Mais c'est aussi une chanson qui a la spécificité d'être intégralement en langue bretonne, une région dont est originaire le groupe. C'est une langue dont on a eu très longtemps honte. Maintenant, c'est une véritable fierté de pouvoir l'apporter jusqu'à l'Eurovision, a confié avec émotion Marine Lavigne, l'une des membres d'AE, après leur victoire samedi soir. Mais que signifient les paroles en français? Fulen signifie étincelle et jolie fille. C'est le feu, la passion, la danse, la fête, explique-t-elle. Mais encore, dans la traduction, qu'a dévoilé le groupe sur son compte Instagram, on découvre qu'il s'agit d'une histoire d'émancipation féminine à travers le récit d'une fille, qui danse avec le diable. En faisant fi des bêtes sauvages je danse, Eutenualigen arso d'ailleurs Eutiwan en ose, Arstered adé ou Arwell en hibou d'ailleurs pose Purskot benel adroit d'el OUZH Chlorénur flambeau. Il s'agit du premier couplet de la chanson qui pose le décor et qui signifie en français, dans l'obscurité des bois germe la nuit, les étoiles apparaissent dans le bruissement sans repos, une ombre féminine virevolte à la lueur d'un flambeau. Elles poursuivent, or ober fae deus ar folloan de tansan, me bacantan en olagad le nadrupko en adadre en agni en urkandagan a invon. En français, en faisant fi des bêtes sauvages je danse, je vole le feu de leur regard plein de convoitise, et le change en un chant à reprendre à l'unisson. Puis vient ensuite le refrain, s'il ne fallait apprendre qu'un seul morceau de la chanson, ce serait celui-là. Dansol aragan andia ou la para? Dansol arangan andia ou la para? Autrement dit, elle danse avec le diable, et alors? Je danse avec le diable, et alors, soit l'histoire d'une fille qui fait ce qu'elle veut et s'éclate toute la nuit si elle le désire, se fichant totalement du regard des autres. On valide complètement. Pour retrouver l'intégralité de la traduction, c'est par ici.